Witam. Jesienną porą chciałabym zaproponować jesienne inspiracje Józefa Czechowicza. A że wiersz ten wrócił do mnie za sprawą mojej córki, Joasi, dlatego też zaproponowałam, by wraz ze mną przedstawiła fragmenty. A więc jesienne inspiracje Józef Czechowicz. Jak lekko wiatr przewiewa, jak śpiewnie szumią drzewa, szumią, bo jesień lubią, złociste liście gubią. Gubią liście czerwone i rude i brązowe, wśród których kto śpi, usłyszy ich rozmowę. A jeśli to śpią dzieci, to kiedy listek leci z pożółkłych leśnych drzew, słyszą cichutki śpiew. Liście siano płyną w powietrzu jesieni, niby zielona łódka. Zgrabna, zwinna i prędka, jak babie lato, leciutka. Od słońca, co jeszcze świeci, zgrzeje się, brzeg zwiną, poderwę się spod drzewa i dalej gdzieś popłynę. Liść buku. Jestem ciemnoczerwony, najciemniejszy w tym lesie. Spadam ciężko i prędko, to znaczy, że już jesień. Liść klanu. A ja spadam jak ptaki, długo na wietrze krążę. Po co się spieszyć na ziemię? Mam dużo czasu, zdążę. Jestem czerwieńszy od innych, migocę bardziej złociście. I wszystkie dzieci wiedzą, że śliczne są klonu liście. Osobami nominowanymi są pani Lila Dauk-Szafalender oraz Magdalena Żebrowska z klasy 3B.